Olen Katri Noorman ja tutvustan teile küsitluse loomise vahendit Mentimeeter. Mentimeeter on veebipõhine keskkond, mis võimaldab luua eri tüüpi küsimustega küsitlusi ja saada anonüümset tagasisidet. Küsitluse loomiseks sisesta veebi aadress mentimeeter.com. Avalehel saab luua nii kontot kui ka sisse logida. Selles keskkonnas küsitluse loomiseks tuleb endale konto luua. Konto loomiseks võib kasutada juba eelnevalt olemasolevat Google'i kontot, Facebooki kontot või mõnda muud e-posti. Sisse logimise võimalused on samasugused ja sisse tasubki logida nende andmetega, millega konto on loodud. Sisselogimise järel avaneb töölaud, kus on juba olemas kõik eelnevalt loodud küsitlused. Kui logitakse sisse esmakordselt, siis loomulikult on see leht tühi ja küsitlusi siin ei ole. Nüüd Mentimeetri keskkonnas nimetatakse kõiki küsitlusi presentatsioonideks ehk esitlusteks. Ja hakkamegi looma. Selleks kasutame nuppu lisa uus presentatsioon, siis New Presentation. Paneme küsitlusele nime. Ja loo presentatsioon. Avaneb presentatsioon, kuhu hakkame valima küsimuse tüüpi. Küsimuse tüübid on märgitud ekraani paremas servas ja võimalik on valida 9 erineva küsimuse tüübi vahel. Pakutavate hulgas on näiteks mitmikvalik, pildivalik, sõnapilv, skaala, avatud küsimus, aga ka valikvastustega küsimus. Valime näiteks mitmikvaliku. Sisestame küsimuse. Lisame valikvastused. Ette on antud 3 valikut, aga saab valikuid veel juurdegi lisada. Juba trükitud valikuid saab kustutada ja nende järjekorda saab muuta. Sünkroonis samaaegselt, kui sisestame nii küsimust kui valikuid, ilmuvad need ka ekraani keskossa, kus on siis slaid. Nüüd, kui soovime teist küsimust veel küsida, siis lisame uue slaidi, sest ühele slaidile mahutatakse ainult üks küsimus. Selleks lisa uus slaid. Ja kordame sama tegevust. Lisame uue küsimuse. Näiteks valime sõnapilve. Lisame küsimuse. Võimalik on määrata vastuste väljade arvu. Praegu on siin 3 vastuse välja, aga võime valida ka 4 või 5. Samuti on meil võimalik määrata, kas vastaja saab vastata küsimusele ainult ühe korra või saab ta sisestada vastuseid mitu korda. Lubame mitu korda vastamist. Ja ongi 2 küsimusega küsitlus valmis. Küsitlused kõik salvestatakse automaatselt ja see tähistatakse meil ekraani paremal ülaservas. Nüüd, kui me soovime küsitlust nii-öelda presenteerida ja vastuseid koguda, kasutame nuppu Present. Kuna meil on küsitlus 2 küsimusest, siis
saame liikuda ühelt küsimuselt teisele ekraani nii paremal kui vasakul serval olevate nuulekeste abil. Esimene küsimus ja teine küsimus. Vastaja peab oma kas arvutis või nutiseadmes sisestama brauserisse aadressi menti.com ja lisama koodi, milleks on hetkel 56, 26, 41. Vastajale ilmub antud küsimus antud juhul iseloomusta sügist ning talle tekivad vastuse väljad. Ekraani tühjale kohale hakatakse kuvama vastamise ajal vastuseid. Ekraani olemas alumises servas kuvatakse meile vastanute arvu. Antud hetkel on see nulli, sest keegi ei ole veel küsimusele vastanud. Kui vastused on kogutud, saame väljuda esitlusest. Selleks kasutame ekraani vasakul alumises servas olevat hammasrattakest ja valime nupu Home. Ja jõudsimegi töölauale tagasi. Töölaual on siis olemas meil kõik küsitlused. Kõiki küsitlusi on võimalik dubleerida, on võimalik ära kustutada, on võimalik tõsta kaustadesse. Vastuseid on võimalik eksportida ja vastuseid on võimalik ka linkiga vastajatele näiteks jagada. Kui oleme lõpetanud, siis logime välja. Aitäh kuulamast ja vaatamast! Mõnusat küsitluste koostamist!